Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Выльдон ужъёсты кулэ каре. Вавож ёросысь Волипельга гуртысь нылпиос туж вуж, революциысь азьло ӝутэм юртын дышетско. Онлайн нимо ӵектосэз улонэ пыӵато. Пичи Пурга ёросысь «Италмас» нылпи садын ужасьёс мерлыко вотэсын консультациос ортчытъяло. Паймытӥсь, малпаськытӥсь, мылкыдэз бугыртӥсь суредъёс. Ижкарын Вячеслав Михайловлэн юбилейезлы сӥзем адӟытон усьтӥськиз. Ижкарысь шор площадьын городокез лэсьтонъя ужъёс кутскизы. Туэ сое 12 толэзьёс выжыкылъя пӧрмытозы. Элькунамы коронавируслы пумит вакцинация азьланьтӥське. Кампания кутскем дырысен Удмуртие вакциналэн 850 сюрс дозаез вуиз ни. 640 сюрс улосчиосмы прививка пуктӥзы, 460 сюрсэз кык компонентсэ но. Эмчиос тодэ вайыто, элькунамы огъя иммунитет кылдытон понна 80 процентэз улӥсьёс вакцинация пыр потэмын луыны кулэ. Нош со 900 сюрс котыр адями. Роспотребнадзор ивортэмъя, прививка пуктэмъёс пӧлын ковидэн черлан учыръёс та дырлы трос ӧвӧл, ог куинь дасмос процент гинэ. Вавож ёросысь Волипельга гуртысь нылпиос революцилэсь азьло, 1914-тӥ арын ӝутэм юртын дышетско. Со школазлэн ог люкетэз луэ. Туннэ дышетсконни рос-прос выльдон ужъёсты кулэ каре. Елена Слесарева азьланьтоз. Вавож ёросысь Волипельгаысь дышетскон юртлэн ог люкетэз кирпич тырон вашкала манереныз висъяське. Со революциысь азьло, 1914-тӥ арын пуктэмын. Та юртын волостной кивалтэт интыяськиз. Нош 1978-тӥ арын со борды школа ӝутӥзы. Это получается как подпорка у нас уже. Поддерживают бригады, чтобы всё-таки не рухнуло. Таӵе ик возись ыбол школа сиськонниын но. Та интыын вӧлдэт куашкалоз шуыса кышкытлык бадӟымгес, шуо школаын. Соин кыкетӥ этажысь фойеез азьвыл сямен актовый зал интыын уг куто ни. Огдыресь 120 адямиез, ӵапак сомында дышетскисьсы та школаын, уз вормы. Кышкыт пиналъёслы. Соос ведь дэмен висьыса васько, висьыса тубо, и трос сыӵе интыосыз. В целях безопасности сое, наверное, надо ремонтировать. И основательно. Не так, что косметический ремонт только. На постели. Вопрос стоит. На. На чём? На чём? Это на постели. Это вопрос какого падежа? Надежда Глазырина покчи классъёсты дышетэ, нош урокъёс бере продлённый группаез нуэ. Ваньмыз одӥг классын. Бӧлетын шоканы луонтэм пӧсь луэ, вера дышетӥсь. Ужпум — шуныт сётон сӧзнэт бордын. Второй этажын кезьыт кабинетъёс. Туж кынмыса ветло, мынам опять кабинетам туж пӧсь и секыт, потому что отын, ну, не приспособленный класс был. И али класс каризы, раз уг тырмы ни классъёс, и отын туж пӧсь, туж шугекто пиналъёс. Укноез усьтыны туала отэ уг луы, но кезьыт, продувает. Переменае ми усьтылӥськом, проветриваем, а всё равно быдэс уроклы уг тырмы. Проблемы с отоплением, да, кытын ке но туж пӧсь, кытын ке но туж кезьыт. Школаын воксё выльдон ужъёс ортчемын ӧвӧл шуыны уг лу. Воштэмын укноос, липет, федерал программая выльдэмын спортзал. Но ужъёс тырмыт на. Волипельга школаен ӵош Вавож ёросын эшшо Какмож дышетсконни шугъяськытэ на. Туда будет выезжать комиссия, они будут работать, будут составлять дефектную ведомость, и уже исходя из этого будет формироваться заявка. Но тем не менее эти две школы у нас одни из самых как бы старых школ, те, где ещё не был капремонт. Вавожысь дышетонъя ёзэтлэн ивортэмезъя, вуоно ар быдэсак проектно-сметной ужкагазъёсты дасян бордын ортчоз. Соин выльдон ужъёсты возьманы кулэ 2023-тӥ арын. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Онлайн нимо ӵектосэз улонэ пыӵато Пичи Пурга ёросысь «Италмас» нылпи садын ужасьёс. Мерлыко вотэсын консультациос но вебинаръёс ортчытъяло. Соос кыӵе ке муген нылпи садэ ветлӥсьтэм нылпиослэн анай-атайёссылы чакламын. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Здравствуйте, мои малыши! Сегодня мы с вами выполним пальчиковое упражнение. Пичи Пурга черкогуртысь «Италмас» нылпи садысь визьнодась Татьяна Комарова онлайн проект улсын пиналъёслы шудон возьматэ. Со малпаськонэз, визез, саклыкез муромытэ. Таӵе онлайн-консультациос, вебинаръёс нылпи садын ужасьёс котькуд нунал ортчытъяло мерлыко вотэс бамазы. Проводим также индивидуальные консультации с каждым родителем по запросам. Мы даём основу, от чего отталкиваться, и уже дальнейшая работа зависит от специалиста. Уж мытэмын «Онлайн» нимо ӵектоссы улсын. Дышетон удысэз азинтонъя Россия программа пыр соос 1 миллион манет грант утӥзы. Со чотын кулэ луись аппаратура басьтэмын: ноутбук, принтеръёс, камера, прожектор. Нокыӵе садикын но районын, точно вераны быгатӥсько, таӵе микрофонъёссы ӧвӧл, милям сыӵе микрофонмы куать штук али. Сётэмын ини специалистъёслы онлайн личный консультациос, соос ортчытъяны быгато таӵе микрофонэн. Консультациос кыӵе ке муген нылпи садэ ветлӥсьтэм нылпиослэн анай-атайёссылы чакламын. Соослы воспитательёс сяна визь-кенеш сёто логопед, психолог, дефектолог. Туж трос приятный отзывъёс, туж умой, приятно кылзӥськыны родительёсыз, кудъёсыз гожто, анкетированимы тоже онлайн, ваньмыз онлайн. Отзывъёс реально умоесь гожтэмын, лично но тазьы верало, что кулэ мар ке, машинаын но пиналэн мынӥськод, включитӥд и упражнениос лэсьтӥськод, практически в основном занятиос туртӥськом лэсьтыны, чтобы не теория мед луоз, воду не льём шуэм сямен, а именно, чтоб родительлы со мед кулэ луоз пиналэныз ужаны. Проектсы ӝыны арлы чакламын. 31-тӥ толсурозь 500 консультациос ортчытыны кулэ. Та дырлы ӝынызлэсь тросэз ужзы быдэстэмын ини. Азьпалан мукет ӵектос гожтыса визь-кенеш сётонзэс азьланьтозы. Кулэлыкез вань. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». 2022-тӥ арын тужгес ичи уждунлэн быдӟалаез сярысь указ юнматӥз Россилэн азьмуртэз Владимир Путин. Со 13 890 манет луоз. Ужкагаз 1-тӥ толшорысен ужаны кутскоз. Соку МРОТлэн быдӟалаез алилэсь 1100 манетлы тросгес луоз. Озьы ик Путин косэмъя йылэтэмын улыны-вылыны тырмымон луись уксёлэн быдӟалаез, со 12 654 манет луоз. Та указъёсты улонэ пыӵатон понна 2022-тӥ арын 30 миллиард манет пала уксё висъямын луоз. Туннэ, 7-тӥ толсуре, Удмуртилэсь кункатсэ, Конституцизэ кутэм дырысен 27 ар тырме. Та валтӥсь ужкагаз элькунын мер но экономика югдурез огсыр возьыны юрттэ. 1994-тӥ арын Валентин Тубылов кивалтэм улсын пӧртэм интыын ужась но политика шоры пӧртэм сямен учкись адямиос валтӥсь катэз кылдытон бордын тыршизы. Соку кутэм кункат Удмуртилэн историяяз куинетӥез луиз. Берло аръёс ӵоже отчы сюлэсь трос тупатонъёс пыртэмын. Но валтӥсь пуштросэз воштӥськемын ӧвӧл. Кункатын нырысетӥ интыын адямилэн но кунмуртлэн эрикрадъёсыз но эрикриосыз. Ватсалом, миым Удмуртилэсь кункатсэ юнматон нуналэз элькунысь праздник нуналъёсын дырпусэ пыртӥзы. 15-тӥ толсурысен Удмуртиын Пушкинской картаен егитъёс табере кинотеатръёсы но пырыны быгатозы. Сыӵе куронэз Россия президентлэн. Пушкинской картая билетъёс басьтыны луоз Россиысь культурая министерстволэн реестраз пыртэм кинофильмъёсы гинэ. Соос асьме кунамы поттэмын луыны кулэ. Тодады вайто, Пушкинской карта сётӥське 14-ысен 22 аресозь егитъёслы. Туэлы солэн лимитэз 3000 манет, 2022-тӥ арысен 5000 манет луоз. Сыӵе картаез басьтыны луэ кун услугаосъя портал пыр. Удмурт мифологи, калыклэн сям-йылолъёсыз, лулпуш дунне. Ваньзэ тае адӟиськом но шӧдӥськом Удмуртиысь калык художник Вячеслав Михайловлэн суредъёсысьтыз. Ижкарысь искусствоосъя элькун музейын суредасьлэн 70 арес тырмон юбилеезлы сӥзем адӟытон усьтӥськиз. Кызьы лыктэмъёс дунъязы паймытӥсь, малпаськытӥсь но мылкыдэз бугыртӥсь суредъёссэ, тодэ Вероника Ваулина. Кырӟаса, шуныт кылъёс вераса, туннэ ӟечкылало шаерысьтымы калык суредасез Вячеслав Михайловез. Котырес лыдпусэзлы сӥзем адӟытонын Вячеслав Ильичлэн суредъёсыз учкисьёсты котьку сямен паймыто, яркыт буёлъёсын шунто, тодэ ваёнъёсын лӧйкато. Философиез татын зол. Со мынам дышетӥсе но, атай кадь мыным со потэ. Каждый художник ведь уг быгаты сыӵе колорит басьтыны. Солэн именно южноудмуртский колорит возьматэмын. Раз Псей гуртын вордӥськемын бере, и соин ик Псей гурт музъемез но возьматэ со аслаз ужъёсаз. Буёл пыр Вячеслав Михайлов быгатэ усьтыны удмуртъёслэсь пуш дуннезэс, вера эшез Юрий Лобанов. Со удмурт Ван Гогмы, шуэ. Со живописец но, со график но, и мынам малпамея, со сыӵе туж зол усьтэ асьме калыклэсь аскисьтэм сиоссэ. Ну, кудӥз но соиз адӟиське, шуом, мар-а ни, но туж лушкем сиосыз но вань. Асьмелэн соос поттэ, поттэ но со сиосын шудыны кутске. Вячеслав Михайлов реализм амалэн суредаське, солэн ужъёсаз удмуртлык пыӵамын. Малы умой Вячеслав Ильичен графикаез? Сое пуктыны луэ котькыӵе удмурт калыклэн историеныз, удмурт калыклэн йылолъёсыныз пуктэм книгае иллюстрация. Малы ке шуоно, со удмурт калыклэн улонысьтыз потэмын, удмурт калыклэн йылолъёсысьтыз, сямъёсысьтыз со ӝутскемын. Асьмеос скромной адямиос, со кесяськись медаз лу картинаез. Одӥг пол лыктыса гинэ учкись сое медаз ваньзэ усьты. Кыкетӥяз лыктӥз, учкиз картинаме, мукетсэ мед адӟоз, мукетсэ мед шӧдоз, мукет малпан мед кылдоз солэн йыраз. Лыктӥз адями выставкае. Ну, ӧжытак мед паймоз, да? А собере мед малпаськоз. Ӵапак малпаськонэ уськытӥсь выль суредъёсыз пӧлын таиз айшетъёсын суред. Арбери пыр адямилэсь пуштроссэ усьтыны луэ, вера калык художник. Айшет но удмурт нылкышно сярысь трос вераны быгатэ. Соосъя вераны кутско соос сярысь, тани тёткаосы, да, ӵужапайёсы но нэнэе сярысь, да. Соос отын натюрморт но со кадь, и пейзаж но отын вань, и соослы память. Вот. Соослы мон нимъёссэ ик гожтӥ: Анна, Федосья, Марина, Елена. И вот айшетъёс пыр мон соос сярысь вераны тырши. Айшетъёсын суредъёссэ Вячеслав Михайлов азьланьтыны малпа. Искусствоосъя элькун музейын калык художниклэн 70 арес тырмонэзлы сӥзем адӟытон тулыспалозь ужалоз. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Вавож ёросысь Выль Бия гуртын кык тодмо удмурт писательёслы буре ваён пул усьтӥзы. Со тодэ вайытоз Кузебай Гердлэсь 1931-тӥ арын Выль Бияла вуылэмзэ. Озьы ик та гуртын улӥз мукетыз дано улосчизы Тимофей Шмаков. Мемориал пулэз кылдытӥзы «Бия катанчи усьтӥське» нимо ӵектос улсын. Школалэн та проектэз егитъёслэн кичӧлтонъёсынызы «Атмосфера» конкурсын вормисе потӥз. Кузебай Гердлы но Тимофей Шмаковлы мемориал пулэз интыязы Выль Бия гуртысь одӥгез тужгес вашкала юрт вӧзы. Ӵапак отын ог вакыт улӥз Тимофей Шмаков но отчы вуылӥз Кузебай Герд. Школаысь дышетӥсьёс табере со коркан музей усьтон сярысь малпасько. Алигес ми адӟимы, что со коркаез пуктӥллям вузаны шуыса. Тӥни со объявлениез адӟыса, мынӥм председательмы доры, Красильников Владимир Анатольевич доры. Ну вот, сыӵе ужпум пуктӥм, умоез луысал-а сое басьтыса но отын музей усьтыса. Школаямы милям туж трос бичам вуж арбериос вань, ваньзэ со музее сётсалмы. Гурт калык сое адӟысал, пиналъёс отчы ветлысалзы. Ижкарысь шор площадьын йӧ городокез лэсьтонъя ужъёс кутскизы. Туэ сое 12 толэзьёс выжыкылъя пӧрмытозы. Лыктӥсьёсты арлэн дыръёсызлы тупатэм капкаос пумиталозы. Валтӥсь объектэз луэ лабиринт, и лабиринт пушкын луозы со вынъёс, толэзез возьматӥсь вынъёс, нош соослэн шоразы луоз милям тыл. Тыл, кудӥз милемыз ваньместы шунтоз, малы ке шуоно, валтӥсь малпанмы, таяз Выль ар кампанилэн валтӥсь малпанмы милям луэ ӵошен шунытгес. Туж мӧзмим ни ми вань калыклэсь, шулдыръяськонъёсмылэсь, соин ик оскиськомы, шуныт со ортчоз шуыса. Шор площадьысь йӧ городок 31-тӥ толсуре усьтӥськоз, нош валтӥсь кыз вылын Выль ар тылъёсты 17-тӥ толсуре ӝуатозы. Писпулэсь вайёссэ бичазы ни, матысь нуналъёсы сое удмурт пужыосын чебермалозы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.